Oi gentis, N sta li ku kel kabelu un disgrasa li pamodi N tra nhas transa e N sta ben rekuperal pamodi sta rasekadu. Na ora di tra transa N korta kel metadi pa popa tempu, dipos N distransa ku algun kuidadu pamodi é si, nos kabelu ta perde 100 fius pa dia, ki e ten ki ta perde un transformason ki kabelu ten ki ta ten, un rinovason. Nton el ta perde serka di 100 fius pa dia. Vistu ki el sta na un transa, prezu, nton el ta kaba pa ka sai di es kabelu. Nton, klaru ki óki ta ben tra transa, el ta sai na algun kuantidadi di kabelu ki bu ka sta speraba. Kel ku divia sa ta spera. Nton, N korta metadi, más ô ménus tamanhu nha kabelu ô más pa baxu, ku medu korta. N tra kes transa ku algun kuidadu pa ka kebra kabelu, pode dja el sta frajilizadu i tal. Nton, dipôs, li na raís, komu ta sta sénpri alvês meiu pegadu, até purki N poi un bokadinhu di jel pa djuda fiksa midjór, bu ten ki ta tenta spadja-l midjór i no bu bai ku el diretamenti riju pa banku, até pode difikulta na óra di xanpô. Nton, pega bu molese-l i pa kel-la N faze umetason kapilar, ki é di nha amiga Mónika, el kunpra-l na Kontinenti. N pasa kel óliu na kabelu, vídiu di umetason dja ten li na kanal, N ta dexa na diskrison ô na card di riba. Faze 4 transa N prende N ba durmi ku el. É un manera di kabelu amolese, di ba ta ganha, ba ta rekupera, ba ta ganha algun nutrison. Dipôs di sedu, N ba adikiri alguns produtinhus i un di kes é kel-li, ki é un xanpô di kafé mais óliu di rísinu. É di Inovex pra bombar. Nton, N sa ba faze kel linpeza. Óra di lavajen, N ta konselha nhos a uza un xanpô ku sulfatu, pamodi normalmenti sulfatu é kel. Mo ki ta fladu, ki ta da kel maior limpeza. Nton, si kre nhos ta uza xanpô sen sulfatu, pamodi é más suavi i tal, nhos aposta na un xanpô ku sulfatu, di manera a ten serteza ma kel raís ta ben fika linpu, vistu ki dja ten uns dias ki ka linpadu. Nhos ta lava kabelu, dipôs nu ta ben pa prósimu pasu. Até já. Minis, kabelu ja sta lavadu, N perde alguns fius. Ma kel era da lei. N poi un toadja ki pa tra agua pa ka interfiri ku hidratason. N sabe faze hidratason i sabe uza kel maskara li ki foi más un keridinhu ki N kunpra. N odjaba ma era un lansamentu di Novex ki é kachos, meus kachos di sinema i e ten na el é enrikesidu com óleos puros de argan, coco, linhaça, girassol, abacate e oliva. Ou seja, gentis, dika é, tevi munti tempu sen nada. A primera ki N ta pensa ma nu debe uza pa rekupera un bon kabelu ki sta detonadu, ki sta meste di ólius, é un maskara milagroza, o kel maskara ki bu ta atxa ma é más fixi, ki ta fika-u más fixi, ki eu ten serteza ma ta konsigi un bon rezultadu ku el. I di preferência potencializa-l, ki é kuza ki N sa ben faze. Si kre kel máscara li, es sa ta fla ma ten tudu kes ólius, kes kuza la. Komu N sa xinti nha kabelu txeu resekadu, N ta ben acrescenta-l óliu di koku, óliu abacate, kel ki bu tiver na kaza, basta é 100 por sentu natural. Ya, minis, dika é kel-la, nhos uza un máscara ki ten txeu ólius na el. Si nhos ka tiver, nhos ta uza un kondisionador liberadu, ki é rei di bon, ki ta da pa sirbi komu máscara. Nhos potensializa-l, nhos akresenta-l ólius, ólius i ólius ki é pa rekupera kabelu fixi. Gentis, un observason, Dja na ta poi kel dos ladu li so asi, pezar ma xinti ma sen resebe un tratamentu, dja sai tudu kes fiu li. Ora di poi maskara, senpri N ta dizenbarasa, ma des bes axu ki N ka sabe faze kela, N ta poi so maskara ki é so un manera di resebe kel tratamentu, dipos na ora di na ora di tra. I di pasa kondisionador pa sela kutíkula, N ta aproveita ki es sta más emolienti i ta dizenbarasa-m. Parabéns pa tudu batalha ki bu vense I kondolensia pa tudu fidjus ki bu perde Mi é siansia di povu dentu nha Kabu Verdi I nha kurason ka ten amor sen ser di li N kria dianti di bus odjus na kurva di bu sulada Na beku di bus ruas na kutelu di somada Uns anus lonji ma kel-li ka muda nada. Kabelu lavadu i dja N pasa kondisionador. Maskara ta txera sangi, maskara é fixi. Dja N distranka-l la na banhu mé. Gosi é ora di finaliza. Dja ten un finalizason li na kanal di meu, é kel mesmu inda ki N sa ta uza, pur isu N ta dexa link na diskrison nhos ta odja si pa vídiu ka fika longu. Nes finalizason N sa ben uza es kremi, ki é un produtinhu ki N kunpra tanbe, é di marka Analeia Total Plus. Cachos Perfeitos e ta kontén kolajéniu y elastina. Gosi ku kabelu finalizadu, N sa ben dexa-l seka naturalmenti, e até purki mi ka mutu adepta di sekador, ka ta seka kabelu ku sekador, a non ser ki N tene kuza urjenti pa N faze ô un kau pa N bai. Kabelu, dipôs di ter tradu transa, komu i ten xis ténpu resekadu, konvén lógu na kes primeru lavajen, bu ka sta la ta da-l ku kel ar kenti, ki é kuza ki pode torna-l más resekadu ainda, ok? Kel-li ki foi rezultadu di un kabelu ki foi rekuperadu, sta idratadu. N sta super kontenti ku rezultadu. Nhos testa, mi ta sértu ma ta funsiona ku nhos tanbê. Minis, é pa fla nhos ma transa é un kuza super fixi. Para alén di ser un penteadu prutetivu, el ta djuda-u txeu en termus di poupansa di ténpu. Si nhos tene-l, nhos uza i abuza, nhos faze penteadus. Óra ki bu tra-l, bu sta ben perde txeu kabelu, sin, má sima nhos fla nhos, é un kuza normal ki un renovason kapilar ki ta kontise, ki é kes keda normal di kabelu. É klaru ki ken ki sta ba pentea-u el, é pa ka pô-l tanbê un apertadu pa bu ka kebra bu kabelu, pa bu ka straga-l. I na óra di tra, ten ki tra ku algun kuidadu sin, sinon bu ta perde kabelu más di ki kel ku sta speraba. Un dika final, antis di poi transa, nhos pripara kabelu dretu i dipôs ki nhos tra-l, si nhos kizer torna forti ta ter kel spiriénsia, nhos dexa kabelu rispira un bokadinhu pamodi el staba txeu ténpu la, né, testurizadu. Nhos idrata nen se un bês pa simana é sufisienti, nhos ba ta faze-l tudu simana sen falta, ki é un manera di rikupera. Dipôs é ar dexa-l ar ma rispira, dipôs torna faze transas, ok? E kel-li ki foi vídeo, N ta spera ma nhos kurti, gentis nhos partilha, nhos subskreve na kanal, N ta rapara ma txeu algen ta oia vídeo ma txeu algen ka sta subskritu, ka ten kel hábitu di subskreve na kanal, nhos subskreve pa nos família pode krese, pa más pesoas pode konxe tanbe, ok? Nhos fika dretu, N ta spera ma nhos gosta.